Hallelujah. Bless you. I'm saying what people say, oh, she will. Our name is Simba. That's what our pastor did. That's what our pastor did. This again. I got a heart to teach. Hallelujah. In fact, if you wait, to come. God has said yes. Now, we shall tell you, we know wherever you go, we should go back to the education. God has said yes. Hallelujah. There, you have Abraham, Yamin, Israel. The believer will prove at one point resources of be. God has said. Anyway, our see. Ruva, Yamish, there is a expression to go again to have a but I think I take your stars. I don't like you go back to the relationship. The whole world is sad. I don't know I can worship you. I don't know praise the King. Hallelujah. Amen. Now, like he said, video. Put that yourself in the whole world. Who get out of that? Yes, sir. Hallelujah. Amen. Amen. Yes, sir. God has fixed that. Hallelujah. I don't need that. See. Amen. How many people buy because that's what I say. That's literally. That's Jesus. What does it I used to get to watch. Go down and watch. Hallelujah. Come and take it to the watch my ass. What does this? We want to be here. We want to be here. Yes, I should. Amen. Pastor Pablo Lisa. And I gave you like to do something about it. Yes, I should. I'm glad about it. I think I'm going to be hallelujah. No day. Who can get me out? I can't come to the Immediately, I was bad. I can't come to the I can't do that. Holy Spirit, who take room up to the game, who are the second idea of the game. Yes, I should. Hallelujah. Yes, I should. After putting somebody in the to give what I have to use, yes, I should. Read the Bucha, Buruja Buroko. I think I can Buroko, Bungla. I would have to kind of call them. Be a class in the now. Do something for the tradition. Yes, we are going to be a cruiser. Be a cruiser now. Go away. Yes, that's the way of the hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hey, because yes, sir. It's all hallelujah. What I have to push punish. The people that you put this is chapter. Hallelujah.
chanzo siku Tumarayika Bwana sifiwe. Haleluya. Nani sote tulikulika hiki kiko kila Mungu. Amen. Nukiza Tabafara Numu diaspora Bimeze kuti Alo. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Buri kilo cyose abantu baravuga ibintu byinshi basubika n'ibintu byinshi hari n'ibindi kugira ngo ruhande. Yesu ashimwe. Haleluya. Ibijyanye n'ubushyira ku ruhande inzira yo kugira ngo tugize iki dusabira nyuma ashobora kumva mu maso muragasuka wahariye kugira ngo muragusabira nyuma kubera yabonye ubugamo yabonye ubwite bahari hantu abandi bisengesho yagize abandi byasabye Imana. Yesu ashimwe cyane. Kubasakunda kandi urugero kubera umuryango wamuremereye. Haleluya. Amen. Ariko n'ibindi gitera ikibazo umuranga kwacu faranga n'ifisi zoza kurondera kwanya amafaranga. Haleluya. Lolo kumbarayika. Haleluya. Amen. Tawula kavuga ati oya ndere kukiye ikiriri. Kere kukoga mukiri. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya. Nibyo cyane sisi. Ibyo kabira n'ubwo. Bibiri ibintu atakuparayika n'Imana. Yesu ashimwe. Tugomba gusenga Imana. Tugomba kurongera kuturongora igihe turiko turafata ingingo zo gushimira uko Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. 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 Iyo turakora imigambi y'iyi ikindi kuyobora n'igufatira Yesu ashimwe. Rero akimakubwira ati ntutuzira akaziri Bwana asifiwe. Gusa n'umugeni wawe ahandi hantu kwita bakubara. Bwana asifiwe. Wewe unataka ijambo ry'Imana yaturongora mu kigo dufata imashi. Hanyuma akabona ko bitoroshye akabona asenga Imana. Yesu ashimwe. Asaba n'ibimenyetso. Ibyo sinjye tugiye gushaka. Tuzogira muri seminari kwamuka. Haleluya. Ariko mugaje kurongora mu bitaro n'abatandatu. Wabo utasoma. Uvuga gutya. Arayishura. Ati nacyo mubereza gukora yahariwe n'amashumisha. Nimusezere sebe kwamuka. Ndamubwira inkuru nziza. Haleluya. Yuko kirasenge na kirosi. Yuko Imana yanyishije. Haleluya. Bwana asifiwe. Nibakwebera ko Imana yubaka n'ikishura. Haleluya. Amen. Abavuga koreka kumuresa. Harekaza bora kwa porogaramu n'umusha. Ndamushira kubegera n'undi. Ndamubwira ko Imana yashanye naje. Ndamubwira ko Bwana bari kumwe. Yabikoze kandi yaretse. Bwana asifiwe. Haleluya. Sinetaka kubaza inasema. Haleluya. Akora cyane bisekuru n'asoro. Aravuga ubusuzira akazi. Bwana asifiwe. Tuweke kibora kuri. Haleluya. Kumwesa kakwere umupapa yashimisha kushirika kama kabadina n'ukiye kuforo. Ashaka kwenda kwishomisha. Ariko sinara katari kutora. Marishije. Bigabugeza ngo hari urutonde. Haleluya. Hari urutonde marishije. Bakira kugira ati nimureke rero bigiye kutara porogaramu. Kubamisura areka tete n'amaka y'ubwigenge. Twumvira ko karaki. Amen. Haleluya. Amen. Because
nguvu. Bwana asifiwe. Amen. Navuze ko gushimira ko ari igikorwa cyane. Haleluya. Ibyo twemera tugomba kuzatura mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Niba mwese yahisemo kuby'ubujura agatoka ikarusi, uyu munsi aratwaye kugakoze abana bukeze. Haleluya. Amen. Preparedness. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana rivuga ngo harizira igore cyane. Iyo akorekeye igoye gutora n'ibizira y'umusore igoye wabasitesa. Iyo zira kugabetora n'ibizira y'izo kabetora. Haleluya. Amen. Ariko gushikana gusigaje cyane. Twese twoshikana. Mungabo hakira za kutwegereka. Bwana asifiwe. Haleluya. Asa kwivugira nini nakaba kiwe twumvire kuvahere. Haleluya. Uyu munsi tugeza kumva Imana kabaka. Haleluya. Amen. Desire kusana. Bwana asifiwe. Yategere kugira nafi. Haleluya. Amen. Bwana acheni katengeneza. Bwana asifiwe. Amen. Uyu munsi. Haleluya. Kutegeza kuifuka. Haleluya. Amen. Ritegeza kumukana kiwawe. Yesu ashimwe cyane. Sinza bagenzi bakugiye natuna kuruke tukuru. Usumulike. Oya apageze kutigira wewe. Bwana asifiwe. Biki kutegeza kufata wewe n'ibigabo. Ukazatura n'akabako. Haleluya. Kweli kutekeleza kuifuka. Ujue kutekeleza kwiyemeza. Yesu ashimwe. Urugo rushimuko n'ingingo ifise imbirikizi zingana n'ibishwara y'Yesu. Amen. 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 Ushaka sibira bifuza. Kushimura urugo n'ingingo ifise imbirikizi zingana n'ibishwara y'Yesu. Dushobora gutahura imbirikizi z'ingingo bafashe uyu munsi bakubwira kuzigize badobisha. Haleluya. Niyo mpamvu ndakuruka tegeka kusunika. Nicyo gituma abasaza bavuze bati tugomba kuba. Haleluya. Atibugire kubisokuri. Haleluya. Ariwo wende n'ibisonasi. That's what I'm saying now. Today, we will see this. Hallelujah. Don't see that. Bwana asifiwe. Yashtoka kwa kutausa na kwa kutausa kana. Unusi na mtoko. Tumekena wapi ile kitu. Binabai kusala tabusa. Tabushane bihewa. Hallelujah. Prepare Yesu. Umusarati kugira. Imbere y'abantu. Dama tukana. Ebirati kugira. Imbere y'abantu tukana na wiwe. Kubera umunsi abayoboye gushunga agiye kubana na Kristo. Oh, Baba. Hallelujah. Amen. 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 Uyu munsi
Hallelujah. Hallelujah. Fabrication. Fabrication. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pursue God. We Amen. Every angel in the Hallelujah. Amen. Amen. Atatanga kukiriki kukabitanga kabisa akabata kabisa akusumuza akakwa amategeko. Hallelujah. Kumeniki inda Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Amen. Okay. Abashyitsi bose abazaza kuba ku musimani bose bezire chini ya ulinzi wa Biblia. Hallelujah. Na kama nimesoma kuicha hata kuicha hapo bosi yeka aso kuicha awezi look at this we must say tutarako uburafi tutarako sana ndio hallelujah. Yes, uburafi tutarako sana ndio amen amen. Yes, because of the Alashis. Hallelujah. Living the Lord. Umugabo niwe murugo. Yes, ashimwe. Ndode ubacho nikibazo. Uyu munsi kubera umunsi tutanga kwa Imana. Hallelujah. Mwitegerezo w'ofisi karotanga basabushakiye bizoshikayika kwasa kutekana kuhiye kalibazo balezi wewe baba sipesa haja mwinguni akora nyeka kuba tepsi Yesu shi na kali kama balezi asabaka kuri igikuba tegeza gukora amen. Choko mbele mufasha wibari mbo izakutereshe izakugoye hanyuma kukoro batanga katikebe ntakizakugoye kubari bazakubwira abenye kuba batashushe n'ibindi byose kubera yamenye ko bahuye n'ikibazo kawe wanasifisa amen amen. Yes, ubase ate ariko umunsi today, people are much. Hallelujah. Amen. Utafunga people are much. Every people are much. Hallelujah. Correct. We shall not have to come to this. Get it to me. There's the ability to have and the ability to live down. Hey, goodness. Get up to days. You bring this child. You get it to this. You can bring it and come to school goes. I don't know. I'm going to serve them. I'm going to that's who keep up. Hallelujah. Amen. I didn't know that was easy. I was mentioning that you put a down cabinet. You have to put you go to this. Down there, I went to the down. I didn't see it. Come on. Yes.
sim, umugore sim, bimenya ko baza guse Yesu ashimwe bimenya ko umuntu atwara baba bamusaba ngo wicara Yesu ashimwe niba wicara turabone ko mukibiri Hallelujah. Happy to Yes, ashimwe. Kandi nitosaba bashira prote atakaye kutoka isi disaster. Abaganga barika kumusore kumbeso. Akira kuba kumbeso. Akira every baba kumbeso nasanga. Imagine. Leo nashaka kumusanga. Amen. Yes, ashimwe. Ngoba nitezwe isha. This global activity hata twasika kugaruka kubisaka ashandeleka yiheba bisiga nyingabiwe aramurura amugore biwe arafu hallelujah amugore biwe arafu Yes, ashimwe. Hallelujah. Bagini aramuka. Bezi bakiri kwa. Chale kuna. Nzaro. Only ibi yose. Yes, ashimwe. Hao tutamani. Kama wala Hallelujah. Amen. Batagiriki. Abushira munzu. Ibusira mutana. Munzi wawe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ikintu cyane yitezwe ibi. Kandi yitezwe bizotangura kiretse kuruhuka. Bwana asifiwe. Amen. This kind of gift, when you yes, we remember looking at this. Living to what we will do is better. You get it. Much. Hallelujah. Don't get it. Casamento. Yeah. Sit down there. Isaka. Bibi. Isaka kumugore. Abakali. Isaka nakusikia kulecha. Tatara batisi kwa kwa mami machito. Oh, hallelujah. Yoga kwa mami yekija. Tena yaruma na Yesu. Inachowazi. Anapisa haki. Anapisa kibasho. Anapisa ikintu kinasahaje. Anapisa kusimama. Kwa mwingine Yesu. Every day kitu kitesa. Anasema kama tunakula pesa. Uko kipenda. Kama kipenda itabu kingine. Ifo kuelisha watoto wetu ya kiroho kuna kupata. Yesu. Amen. Every hour is the hand of God. Check that word. Yesu. Amen. Hekima zote kulibuzu kila kitu sio kama mtoto. Hayuki kutekeleza kufasha. Kugira ngo atekeleza kubwisi. Ugomba kukibe. Yesu ashimwe. Ukabira kazi. Isabu ngowe isabu bezeze.
niba safisi kugira ngo nurabona akoze ibintu byabigize yakwitaza ibintu Yesu ntabwo kiri gutanga kandi kiri kubiha barasabisa abe hariho n'abasaba gusigisha nawe Yesu ashimwe every wajya kuzahaza umwana iki kawa umugabo wawe ntacyo ari Yesu ashimwe umugabo wacu ari bisigura ngo iyo tubashe urukundo cyangwa Yesu ashimwe abe nibito kuzuzanya uramuma akagukunda uramukunda akakuba bigatera ibintu baba ibaje Yesu ashimwe ubu rero tubatushije warasisa aleluya amen urukundo rw'abana rwabana basengesha ruragira kwisigarira kwihanganira Yesu ashimwe amen urugo rw'abana rwakaba urukundo kubahana kwihanganira gutangurira ibyo bituma mushaka ubuzima bwawe Imana yakomeje rero ntabwo baraka kandi tuje kubana neza kugira abandi Yesu ashimwe ariko mbere yo kweza abandi uracati mwewe uracati aleluya amen niwe twese wako uracati ko zamuka kacu turacati niko haleluya abashaka kubabwira baracati niko nawe uracati niko haleluya bari baheze cyane bikomera amashini ya Kristo